Maxime, deuxième match à Sorel-Tracy, comment va ton expérience avec les Éperviers jusqu'à présent? Ben, je pense que ça se fait bien jusqu'à maintenant. Je pense que c'est une nouvelle équipe cette année pour moi. C'est de m'habituer le plus possible. Aujourd'hui, j'ai joué avec Louis Mandeville. La dernière game, j'ai joué avec Kevin Robert. À un moment donné, force que les games vont passer, on va s'habituer. Je pense que c'est un peu ce qu'on essaie de créer en utilisant les matchs hors concours pour créer une chimie pour être prête jeudi prochain. Oui, un de tes anciens coéquipiers, ça va bien été ce soir avec lui. Ouais, c'est avec lui que j'avais commencé ma carrière semi-pro à Trois-Rivières. Donc on se connaît beaucoup, moi et Louis. Ça m'aide aussi à m'adapter justement à une nouvelle équipe. Et là justement, tu affrontais Trois-Rivières, c'est une équipe. Donc, ouais, j'ai quand même. Ça fait quand même une couple d'années, mais en effet, c'est mon ancienne équipe. Non, je pense que pour moi ce soir c'était un match comme les autres. Ça fait longtemps là-dessus justement que j'ai tourné la page. Donc, on te souhaite le meilleur des matchs pour jeudi soir ici à Sorel-Tracy. Merci. Serge, dans les matchs hors concours à Sorel ce soir, belle victoire de 4-1. Tu avais presque ta formation entière, satisfait de la performance de tes joueurs? Oui, mais pas en entier. Je pense que la première période, on ne sort pas l'histoire. Je pense qu'il y a eu ça à la légère. C'est des parties d'exhibition, puis je pense qu'ils n'ont pas pris ça. Moi, je dis tout le temps, c'est une préparation à la saison. On n'a pas préparé la saison. J'espère qu'on commencera vraiment le deuxième. Tu as eu un nouveau venu sur le joueur Alexis Millette. Tu as donné ses premiers coups de parents à la Grande Américaine. Parle-moi des impressions sur le joueur. Ben écoute, c'est bon qu'est-ce que j'ai vu à date. Écoute, il était intimidé, c'est son premier game. Je donne toujours la chance au coureur. Il a fait des bonnes choses. On le fait jouer dimanche. On va regarder qu'est-ce qu'il peut faire. Sinon, une des grandes questions qu'on se pose avant le début de la saison, Karel Saint-Laurent, comment il a connu sa blessure? On voit que ce soir, s'est donné grandement. Ben écoute, on se pose plus de questions là. C'est comme un peu Price. On se demandait comment il reviendrait. Fait qu'écoute, on voit que Karel, il est revenu à 100%, il est focus, il est dans sa vie. S'il reste en santé toute l'année, ça va être extraordinaire. Est-ce que dimanche, dernier match, tu vas avoir des joueurs qui vont être en évaluation pour savoir si tu vas jouer à Sorel-Tracy? Quel genre de match on va s'attendre pour combien? Ben, un match qu'on va partir à la première seconde avec le puck s'est droppé. Deuxièmement, ben, c'est intimidant parce que là, on va voir les gars qui jouent sur une patinoire extérieure. Et pas chez vous. Écoute, ça va être une bonne évaluation pour certains joueurs. Merci Serge. Merci.